Paɣaba ata. Niri ku nyɛ buɣim ka zaŋ a nuu ti tim dini, sokam mi dina. To amaa paɣa ŋun nyɛla doo kam takahi dim, a yi kuli pii shɛli ka a gbubi wɔhiri ka kara. Doo daa pii n daam, m pii n yi ka lahi pii n ta. Nira ka yɛliya, Yi zaɣ yino kam yi bi baŋ ni yi ku nya yi zabiɛri puuni. Ti mɔŋ tahiri fitiina na o, zaŋm adalichi be ti sunsuuni. Ni ku yɛra ka a bi taɣiri ka ku malila hal yoli maa saha shɛli kam doli ba maa, a yi ti chɛ a ni suhu yiɣisi ni ŋme n-ti Adama. N di wahala niŋ bɛ ni bɛ da ka so ŋun kɔhi yina ka a suhuri tiri o ka o nyura, bɔzuɣu? Drain. M mi ni ŋuni n-duɣi na ti zali, amaa ka wuhi. Ashee fiɛbi tu ka tari kuri wahu yom n-gari fiɛbi kparim. Hali a ta laɣim dundɔn yini ni n-nyɛ tɛha biɛrilana, n-nyɛ shirikulana, ni suhuyinlana. Tɔ amaa miisim yi ku paai daadam ka wula, ŋun baŋmi ni faako ku lahi be yoma, ka di nyɛ tim. Di zuɣu bɛ biri zamba ku chirigi biɛri. Sokam yɛn ti tumla o dini ka chɛ Naawuni dini. Paɣaba ata, 3 and 4. Yɛla miiya ka sokam kpalim zɔri kuli yiŋ nti bɔri kpɛm, ka ŋuni n-yɛn ti yi polo tiŋsi a mini a gba a mi, dini ka ti boli paɣaba ata, 3 and 4. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumai be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Paɣaba ata, 3 and 4. Di na ʒi n-niŋ. Di mi bi lan yɛn niŋ. Paɣaba ata, 3 and 4.